Хоҕуруу барабын онно бартын көрөбүн. Хас пивточкалаахтарын, хас паб, пивнушек. Бэйэм куораппын, бэйэм дойдубун кытта маннык хайаан биэрэн тэҥнээн көрөбүн. Чол олох диэн наһаа элбэҕи туттабыт уонна бу тоҕо эрэ онно үлэлэспэппит диэн туохха кэллим. Чечняны кэпсиибин Грознай. Ой, оҕолор, центрга, куораттарыгар арыгы маҕаһыынын, арыгы точкатын иһи булуоххут суоҕа. Хох, олох арыгы нөҥүө охсуһар дьоннор бааллар нация Политика политика ылай булла. Выстроена политика. Дьокуускай куораппыт саамай киэн туттар, дьоҥҥо-сэргэҕэ, ыалдьыттарга көрдөрөр бу историческай достопримечательностьпыт дии, старый город. Манна улаанан бу атыы-эргиэн дьиэтэ, биллэр политиктарбыт, суруйааччыларбыт, атыыһыттарбыт дьиэлэрин реконструкцията реконструкциялара буолар буоллахтара дии. Холобура, бу наһаа үчүгэй туох турар. Дьокуускай куорат музейа баар, Максим Кирович Аммосов аатынан музей баар. Бу историябытын арыйар, манык норуоппут культуратын, баайын кэпсиир бу курдук сирдэр элбииллэрэ эбитэ буоллар диэн мин бэйэм баҕа санаам булла дии. Историческай дьиэлэрбитин оннук иһэр-аһыыр, бырааһынньыктыыр сир оҥостуохтаахпытый диэн бу саха норуота эмиэ наһаа мин ону өйдөө мин өйдөөбөппүн түһэр биэрэр курдук Россия куораттарыгар сылдьан бараммын центрыгар сылдьар буоллаҕым дии көрөбүн оны тэҥниибин оны барахсан бу дойдум бар наһаа оннук элбэх сирдэрдээх дии санаатым бу Алампа олоро сылдьыбыт дьиэтин реконструкцията булла дии ону маны киэн тутта кэпсии көрдөрө холобура киһини дьону аҕалыаххын бу холобура аргы иһэр сир буоллаа дии аргы тылыр маҕаһыын хайа бу хайдаҕай испит киһи агрессивный буолар буоллаҕа дии себя небезопасно чувствую манна мин олох ис сүрэхпиттэн ис дууһабыттан баарабын дьон өйө санаата уларыйыгар Биһиги биэриилэрбит өссө да тахса турарыгар, сайда турарыгар эһиги өйөбүлгүт наһаа суолталаах. Эһиги сүрэҕи баттыыргыт, комментарийдыыргыт, репостуургут, ону таһынан бу реклама да өҥөтүн спонсор быһыытынан киллэрэргитигэр биһиги наһаа үөрүөхпүт. Оннуттан көрөөччүлэрбитигэр барыгытыгар ситиһиилэри, туох баар үтүөнү уонна аныгыскыга көрсүөххэ диэри.